Gweithio yn Eurospar Blaenau Ffestiniog. Y main job dwi'n neud yn fanna ydy syrfio bobl yn tills, helpu nhw efo bagiau weithiau de, a job arall fi ydy neud deliveries yn y siop. Mae Elen yn darn o'r tîm yn ideal, mae'n ffitio fewn efo bawb. Fi di job coach Elen, so da ni'n cael review misol hefo'r boss Gwen. O'n i yma yn aml i ddechrau, a wedyn o'n i'n tynnu hyn allan, gadael iddi hi wneud be o'n i wedi ddysgu hi, a wedyn just gweld sy'n mae'n neud, really, a just mynd efo fanna, cos dim angen gyn gymaint o gefnogaeth hwan. Ers dwi wedi cael swydd, dwi wedi gwella lot mwy well. Mae communication fi lot mwy well, mae eye contact fi yn lot mwy well, a dwi yn diolchgar i staff Eurospar. Mae Elen wedi mynd lot fwy hyderus ers pryd mae ar yr cwrs. Mae Elen yn dda gyda bobl sydd efo plant. Mae dda wneud active selling. Newidiadau, mae confidence i wedi dod yn ymlaen lle, a mae wedi bod yn help mawr iddi hi bo Bethan a Zoe yn mynd i fewn i gwaith i ddanos i Elen sydd i wybod rheola gwaith a sydd i ymddwyn yn ei gwaith. Ers nes i cael Bethan, Zoe a Angela hefyd, maen nhw wedi helpu fi pa fath o mistakes dwi'n neud, sut i'n neud o mwy well. So thankfully Bethan, Zoe a Angela helpu fi sylwi pa fath o mistakes dwi'n neud a sut i'n neud o wella, a helpu fi sut i fod yn employee well yn y gwaith fi. Dwi'n jyst yn gobeithio fydd y support yna ar ôl 6 mis. 6 mis ydi o lle. A di'r autistic ddim yn mynd i ffwrdd lle. Mae'n dal yna, a dyn swn i licio y support fod yna ar ôl 6 mis. A dwi'n gobeithio, im jyst i Elen, mae yna lot o blant ifanc allan yna ar un sefyllfa a Elen, a bod nhw'n cael y chance lle o mynd allan i weithio ac i bod yn annibynnol, a bod nhw yn cael bywyd atha pawb arall, a bod nhw'n cael y cyfle atha pawb arall, a bod y support yna iddyn nhw. Gobeithio na cael mwy o oriau yn Eurospar, cos dwi'n licio gweithio yn Eurospar, dwi'n licio nabod mwy o bobl, mwy o staff newydd, of course. So, gobeithio na cael y goals yna de.